ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯅꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯕꯦ ꯀꯦꯍꯤꯁꯅ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯃꯟ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯃꯟꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯚꯥꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯡꯂꯛꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁ, ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯧꯀꯣ, ꯀꯤꯖꯩ, ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯅꯒ ꯆꯨꯕꯁꯤꯗ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ, ꯍꯦꯔꯥ, ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯐꯥꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯂꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯕꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯏꯇꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯦꯅꯦ꯫ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯗꯨꯅ, ꯍꯩ, ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎ ꯀꯤꯗꯅ ꯃꯌꯨꯡ ꯆꯤꯠꯅꯔꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯆꯠꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁ ꯇꯥꯗ, ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯅꯔꯤꯜ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯈꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯧꯔꯤꯗꯨꯅꯤ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ? ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, IRB ꯀꯛꯅꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤꯅꯦ, ꯉꯥꯡꯈꯔꯦꯝꯕꯗꯧꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤꯕ꯫ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯅꯇꯨ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗꯣ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯇꯨ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯣꯔꯟ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯩꯗꯣꯛꯅꯕ ꯊꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯖꯤꯞꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯦꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯐꯥ ꯐꯥꯏ꯫ ꯖꯦꯠ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯧꯕ꯭ꯔꯍꯦ? ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯠꯅ, ꯁꯥꯔ, ꯃꯤꯔ ꯕꯨꯠꯂ ꯑꯃ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ, ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯧꯔꯣꯔꯥ? ꯍꯦꯔꯥ ꯖꯦꯠ, ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠꯅꯣꯗ, ꯅꯪ ꯁꯨꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ꯫ ꯖꯤꯠꯅ, ꯑꯁ, ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯕꯁꯤꯗ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ, ꯃꯁꯝꯁꯨ ꯁꯥꯡꯉꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯤꯖꯩ, ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯣꯟꯕꯗ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩꯌꯦꯕ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯐꯤꯗꯣ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯧꯒꯠꯈꯤꯕ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯖꯤꯠꯅ, ꯁꯥꯔ, ꯀꯨꯝꯕꯤꯈꯤꯅꯨ, ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯈꯦꯖꯤꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯊꯀꯠꯄꯣꯏ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯨ ꯂꯩꯊꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯕ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯦꯄꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯣ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯁꯦꯄꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ, ꯁꯥꯔꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯌꯨꯗꯅ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯔ ꯃꯨꯔꯨꯝꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯔꯣ, ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯔꯣ, ꯃꯤ ꯐꯥꯔꯣ, ꯃꯤ ꯐꯥꯔꯣ꯫ ꯁꯤꯄꯣꯏ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅꯤꯗꯤ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯀ꯭ꯔꯥꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯗꯤ ꯌꯥꯎꯏꯍꯦ, ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯚꯥꯏ, ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯕꯨꯠꯁꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯂꯝꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯒꯥꯔꯗ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯇꯤꯟ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡꯅ ꯆꯣꯠꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯆꯨꯕꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ, ꯁꯥꯔ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯇꯥꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ... ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯂꯞꯅ ꯍꯨꯏ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ꯫
Nupiduna, Sir, ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ. Sir ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤ. Security ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯩ. ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯐꯔꯦ, ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯦ. Security ꯑꯃꯅ, ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯐꯖꯩꯍꯦ. ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯑꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯀꯂꯥꯛꯁꯦ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯐꯝꯁꯤꯒ ꯋꯦꯗꯔꯁꯤꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯒ. Security ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯗꯤ ꯕꯤꯠ ꯂꯩꯅ ꯅꯣꯡꯂꯛꯁꯤꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕ. ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ. Security ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕꯗꯨꯅ, ꯄꯨꯔꯥ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔꯦꯟꯍꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇꯣ. ꯐꯤꯒꯔꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯏꯍꯦ. 34, 30, 36 ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ. ꯍꯥꯏꯠꯁꯨ 5.5, 6 ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ. Security ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯕꯗꯨꯅ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯒꯔꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣꯕ. Security ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, BOꯁꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯀꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯃꯇꯨ ꯊꯤꯌꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ. Security ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕꯗꯨꯅ, ꯒꯙꯥ, ꯑꯁ BOꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯆꯪꯂꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯦꯟꯗꯦ. ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ. Security ꯑꯃꯅ, ꯑꯁ ꯆꯥꯛꯏꯌꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ. ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯗꯧꯅꯤ. ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯗꯨꯅ, ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ. ꯈꯝꯕ ꯃꯄꯥ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯅꯅꯦ ꯉꯥꯡꯈꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯖꯔꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯔꯅ ꯂꯧꯈꯤꯗꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ. Securityꯅ, ꯍꯦꯔꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯀꯌꯥ ꯆꯣꯞꯇꯕꯅꯤꯗ. ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯐꯔꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯔꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯗꯕꯅꯤ. ꯐꯅ ꯁꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯂꯛꯀꯤ ꯍꯦꯔꯣꯅꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯗ. ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯖꯤꯠꯇ ꯍꯪꯂꯁꯤ ꯁꯨꯇꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯀꯝꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ. ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ. ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯃꯤ. ꯑꯃꯨꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥꯏꯠ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯪꯒꯦꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯈꯪꯗꯒꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯤ. ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠꯄꯒꯤ ꯇꯞ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯧꯔꯕꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅ? ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯪꯍꯧꯕꯁꯨ ꯍꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯏꯪꯗ ꯖꯥꯠꯂ ꯅꯣꯡꯂꯛꯁꯤꯗ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯨꯅꯤ? ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗꯨꯗ ꯄꯨꯕꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤ. ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯐꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏꯅꯤ. ꯏꯪꯕꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯣ. ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣꯏꯗ, ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯨꯝꯗꯕꯨ. ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯖꯤꯠꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯃꯤꯔꯔꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯖꯤꯠ, ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯊꯧ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯣ. ꯍꯣꯏ ꯁꯔ. ꯖꯤꯠꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ. Securityꯗꯨꯅ, ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ? Security ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡꯂꯛꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ. ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯅꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯟꯇꯔꯣꯒꯦꯁꯟ ꯆꯠꯊꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ. ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯚꯥꯅꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯛꯏ. ꯆꯨꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯒꯦ ꯇꯧꯏ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯆꯣꯏꯔꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡꯒꯤ ꯀꯨꯗꯥꯝꯗꯨꯗ ꯄꯜꯂꯛꯏ. ꯇꯞꯅ ꯁꯝꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ. ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯣ ꯇꯥꯗꯦ. ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ. ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯃꯩꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ. ꯚꯥꯅꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯉꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯕ? ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ,
ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯐꯔꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯚꯥꯅꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠꯁꯨ ꯆꯣꯠꯂꯦꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯪꯂꯅꯤ ꯚꯥꯅꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯅꯦ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯚꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈꯤ ꯚꯥꯅꯨꯅ ꯏꯁ ꯁꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯏꯪꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤꯁꯦ ꯁꯦ ꯐꯤ ꯑꯊꯥꯕꯁꯦ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯀꯧꯏ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯥꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯌꯔ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯌꯔ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯏꯅꯦ ꯁꯝꯗꯣ ꯁꯤꯅ ꯀꯪꯍꯜꯂꯣ ꯏꯪꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈꯤ ꯚꯥꯅꯨꯅ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯁꯝꯖꯦꯠꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯒ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯌꯔꯗꯨꯒ ꯀꯪꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯞꯂꯤꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯐꯥꯕꯤꯔꯤꯔꯣ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯌꯔꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯁꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯕꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯏ ꯚꯥꯅꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤꯗꯣ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯦ ꯇꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦ ꯁꯝꯁꯤꯁꯨ ꯀꯪꯂꯦ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯣ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯒꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯉꯞ ꯅꯨꯡꯉꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯤ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯃꯦ ꯊꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦꯕ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯅꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯁ ꯄꯥ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯕ꯭ꯂꯥꯡꯀꯦꯠꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯃꯁꯤꯡ 10 ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤꯀꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯣꯠꯂꯦꯀꯣ 1 2 3 ꯊꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄꯥ ꯑꯩ ꯇꯥꯗꯦꯀꯣ 4 5 6 ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯏ 10 ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦꯕ ꯇꯟꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯁꯨꯠꯇꯨ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯀꯥꯝ ꯋꯥ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯏꯅꯩ ꯔꯥꯃꯦꯅ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯎꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯞꯄ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯡꯉꯤ ꯑꯁ ꯄꯥ ꯑꯩ ꯄꯨꯛ ꯅꯥꯔꯛꯑꯦ ꯍꯜꯂꯁꯤꯕ ꯔꯥꯃꯦꯅ ꯗꯦꯠ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯉꯁꯤꯕꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤꯗ ꯅꯪ ꯄꯨꯛ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯑꯁ ꯄꯥ ꯗꯦꯠ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯥꯔꯦꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯣꯡꯗꯕꯤ ꯊꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯛ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯉꯥꯡ ꯂꯣꯟꯈꯠꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯔꯥꯃꯦ ꯊꯣꯏ ꯁꯦ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨꯁꯦ ꯊꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯄꯥ ꯄꯨꯛ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯉꯥꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯔꯥꯃꯦꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯁꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯈꯥꯎ ꯆꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯗꯦꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯅꯥꯕ ꯐꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯅꯥꯕ ꯄꯨꯛꯅꯦꯕ
Masi kadardi haikraba lairamu khangani lijai pijage. Blanket tu chingthui. Thoi noki mamit uiraga hogolaga bathroom nom da chenki. Ningthem su bathroom dagi thoklakpaga gam thengaine. As mi paba brush torke saurano. Sorry darling, matungda thengaroiba. Ngantana hagola dongneba hayengdagi ko. Ningthem gi khazai duda chinglami. Ningthem na noki bathroom da changki. Ningthem ngakna kaino masinu pisibu sono chudala. Khazai duda nalaga nokphe tawi. Onthorakpada banu leplambaduda noklambado chap leplaga ikaina. Ini kaino ni. Banu noklaga kaide chalo cha hairam labani ai jun kau tholugi pulap thakmina naba. Ningthem na as kaino ini gi bapsina phabane nupi sina sono thumbane ai ko ngawida si haraga mako khotlaga thoki sanare masado fresh oithoklaga law duna makhada kumthari cha thakninge yahu thengba khoi gi saruk leitriba jalo. Ningthem Banu Jun ahum dong ngakna sanare da thaklam cha do chinda yosan gani haiba phau kawi. Banu na lao leiri sida leire se. Cha kap ama pisili. Se sida phamu bre su leire phajana phamlaga chawse. Sanare cha kap tu lauraga mamitu Banu da yengi. Ningthem da muk yengi. Jun da muk yengi. Akoi batu da koyeng yengi. Makutagi cha kap tu laimai da taki. Mamai kumjilaga karum da chinge. Banu na haima kaidawrage ibima ngai khumi nangbo. Ningthem matumta ngarang nungdang di inega wari sabada phajana sawbanida. Aduga ngasina mo pura sono gi type ta tawrmisina kaino. Masibu thasi dana hojala. Ngarang thasini ko. Ngasina nungwa panba. Pangkalakpada ngawba hoba soidana oramlani masini pisi. Sanare kada hikna kaplai. Pa aina ukiba paagi saktamdo mangoiramlaba. Pa nasa toy hodopinaba kana leitre khanduna pa na ngasisu nachagi manglanda laktuna nachab hodopiri. Pa nangna nachabu kai hada nuksibiba ngasi phawba pa kawba ngamtri. I miss you, Papa. Banuna, Bema, Sanare, Ichakai Dorage. Kapli Sanare Bukonsinbi. Sanare, Kapli. In it, I suicre. I di, you moira boy kandunane. Kaide. Bema, came the Koiganuse, Sisune, na you moira bani huzikti. Ado, Pau Hido Wachanaba, like I get Halkarasu Haruki in it. Ichagi lamdubu sambram haiba natro. Ine da hayu ichabu kaidarawgi mi. Ine gi wakaldo onare. Aidi sir ningthem da chilakpa nati. Aidi laibak thirabini. Sir thengna duna aibu kanbiduna pubirakpani. Banuna ha karino noigi warisibu ine bu bab ama ita tadre. Sengane asengbadu ini da khangalu. Ama boire pau ma haido pa haibase sina khwaidagi di phai. Ini pau haido piruno ai sida lai haibase kanamta da khangan bigano. Ibema madu yade chane bi haima masulai ribani. Akoini icham samna khallasu nakoi gi laikai gi mi imung manung nadi sagai haiba masulai banina madu khak yarakloi. Ichana thinbiranu harasu Pau ma phawdok lubadunadi chumgani. Hayengwai mina wanganglakani ne. Ini na takpibado yam chummi. Adubu ai hi phamdadi imung manung pumnamak ai yengna boikre. Makhoi gi makutagi ne isagi ijat amadi thawai hingna khanduna yumdagi khong thangdoraklabini.
Sanare kapna kapna wari lire. Mani. Sanare ingkol se machet amatang ngai basi nungaitre. Akoi rumda pulap lainaba tawrasi. Yengo hei mamangi khura binotagi aina paisa khara loksile ingkol bigena. Che changdi ayambana loirabani. Nangi sign amada ngaire. Horen migi mamangda nangi haunabi pepa pepa tawbudo yaroi ko. Sanare na. Kaka yunpham mawse simatangdi yungumsiba. Awangi laudu oina yolasi. Sel jinda jinlagadi. Mandom jana. Is yunpham machet sina kaidoge haibano. Yaung inaba nupa purake hariro. Awangi laudu dine nakhura tona workshop haugungadori. Soro kataina banina madudi yontokpa yararoi. Makhura tonduna. Hey, yaung inba kaidudi akhoi sagagi chanadeko. Yaroi. Sanarena. Kaka, encha, yaung inbagi wanati. Papa na thambiramba sampati. Loibaklo. Gari atay ay kimta kalakte. Yumpam simakti kahiningde. Ay sign to bangamlo. Makhura tona. Yumpam sina a impal ni haiduna bara salaga paisa phangni haibisu nate. Akoi lawai sidari kemta kana bazaga sunate. Mamal khara haigana pige hairisida yonhorasi. Mandon chaduna. Khura bino noidi lakpula emoiba. Tumba phaputhoro. Amil yauna ingkoldu oli. Sanare mapi sinthana yingni. Mandum chadi chalonduna mayamgi chana semni. Makhurana. Sanare laone sign se doctoru lao. Kaka ay sign to bangam loi. Makhura tona. Hey, nupi macha migi mamangsida akhoi bu phatta patan gano. Nangi na haina sing tamba khudingi tungi khalaga tawbuni ne. Lao sasa toksilo. Binona. Bema. Hayeng nangi thawdo wathokta nakhura ni sina loina hona duini ne. Makoina haibe yaw. Makoina nangi mangna ba khak tawroi ko. Sanare kada tumina jangi. Mandon chaduna kayada manung kankraba nupi machano. Makhura tona. Mana manung kanba yabro. Chingthokpiroi tema. Mandon chana chingthoraktuna namdana sign tawli. Sanare su upai leizade. Magi michang naiti imungduda. Matumta mapa kauduna tumina kapchaba natana. Matam kharadi ingkoldu yon kharbasu sanare di yumduda tumak leiri. Binod. Mani kamdokse haibano. Noigi nupi masasi noida pubrasu pude. Aidi yumsida aigi thabak suriba jugali mayang masasingba. Thamge khali kamdoksige. Manina. Khura. Numit mangani da ngaibiro. Lakliba mathang ningthau kabada sanare buloba Delhi dagi mila ani. Akhoi rumda leisisu yadrabanina Delhi da nungaina lejarurusano. Binona. Delhi dadi kanaga leidoriba. Makhura tona. Ada lairik tamduna hostel da leigadabani. Adunani akhoi ni ingkol yolise. Nupini na masamatik janaba sembirage khalliba. Binona. Pare. Nayambanasu maduni se pamjaram liba. Aisu mathang hapta phawbadi ngairage. Mathangi numita mandon chalaktuna haire. Sanare nangi makha MSc tambado Delhi da tamnaba noi kakana hairabani. Sanare na. Incha ai MU da dum tamage. Sel changnabani. Mandon chana. Hey. Sida tambasu, ada tambasu, chamanay niya. Sel changba. Itay duna pamjaramba nanggumi ama oinaba akoy ni simgani. Plane ticket kane loing kaglabani. Nakoy kakaton gi mamanabani haiba amana niya. Hagsitse ayukta lawbalak nang napona chelok siluko. Sanaraisu ada tambana pare khanje. Sida kaya sulay ningde. Makhura singi matawtuda. Firo lairik sing loshili. Hayeng chatkani haibagi nungthildo makhuragi yumda lai. Mangol yorokpada imungda sanarma wari dudari.
Mandonchana Tomba Silbu Kayam Piraklage Makuratona Itema Lakani Pirakle Makura Halna Hey Mama Laikai Dedi Mabu Larik Tamba Taribani Kumgadabani ko Mandonchana Nanaina Hena Bhapta Zaiko Aibu Angaubi Dona Nipi Masase Untogli Kamain Hairuduno Adotomba Sanari Sibu Kari Suan Dorigi Makoina Sel Adu Yamna Pigi Harisibo Makuratona Kangde Moi Topotozani Manina Amuk Dili Degi Sentoragladi Kamdoba Makuratona Tacho Adugidi Makoina Haibeda Dili Buyo Kradi Makoi Hidai Uziragi Hai Manina Pare Adudi Ngara Yelama Pazana Tung Pulap Chamina Naba Nupi Macha Sanareda Ingit Kazipo Pangan Beadego Akogi Plan Sige Sanare Mana Kanjara Mapumna Maktu Makura Singna Kaliba Wakalduga Kayata Kenariba Subna Kaki Landum Karami Ubagi Hek Pokminaba Mayambagi Machabu Yon Topangam Laba Mitu Anidegi Sintariba Pirangdo Tumina Toklaga Sumanga Kumtaraga Lakpadangari Basaduna Mandon Chabukawi Inonja Imungi Warido Chapleblaga Mandonja Pakana Tole Sanare Ichalak Pakiam Kuidagi Sanare Nopetok Sanaraga Inja Lakpadangari Oh Lao Kakalo Noi Kakanasu Nakurato Nasu Yen Laru Hiramini Puna Chak Jananaba Ichadi Haying Chatkadonina Sanare Kamangamda Mapido Jiri Sentare Haima Kabliro Angau Bisidi Punsigi Lamna Dausunate Chehi Ani Kapu Adusu Nahi Tambagini Numidang Makoi Puna Chaksai Sanare Mama Mapabu Ningsingduna Chak Pukamduda Pi Tuk Tare Baba Mama Nakoine Ibu Itomda Kagi Tambiram Lido Makura Mandom Chadi Yum Tadok Lamdaigi Mapukni Nungshini Kanduna Temzili Manina Sanare Kapkun Mapalamda Labor Habse Mina Pangnabanatini Akoini Ijabu Apaba Miyama Ohenbagi Araiba Sampati Yolasu Yonduna Tado Ribbon Sanare Pakumpirudre Makoigi Matauda Tamoy the Diamna Waroje Makuratona Akoina Wasu 12 Loibaga Nangin and Acta Tartini Chak Jana Valoraga Sanare Tumningi Hazelaga Mayum Dali Mayum Yobaga O Kungna Kapje Mama Baba Ngasidina Jase Yum Tadokuna Chalagi Mandom Jana Mapalagi Kori Sanare Tumsina Duna Kumdre Mandon Jana Tumba Tumkramale Ado Amumukti Yangu Nang Nangasi Mangare Akoina Mabu Sinagadabasi Hoitima Pung Tarama Toya Daida Sanare Tumina Tungdo Hangdoktuna Tole Mum Krabatasi Hinduda Akiba Pumba Tadoktuna Labu Pautuna Lagle Nungsu Akagarao Yang Chutare Huisu Kungali Tomba Pakana Tacho Itima Mandon Chana Tomba Kaidoragi Tomba Pakana Itima Sanare do Yumdalemre Manina Ha Mam Kraba Hingsida Kadai Chatuba Asumna Magi Hokraba Punsi Dubu Wari Lizarami Ini Sir Tinga Dunane Ay Mapam Sidalakpani Ay Yumdudam Kana Hanjin Pamdri Makoini Yam Pamjabalan Pumpuna Makto Ay Karisu Kalakti Lausa Kisano Banu Sauna Hera Moini Galowaya bro Ibung Moning Tim the Haragane Kesta Godaban Nate In here Ay Makuyi Matak the Laman Kumba Esto Wamta Pamzade Ay Igna Jigna Makoy Kanamtaga Una Dana Labor Bami Banuna Pare Nang Yadra de Hiragumsi